Онда манағы айтқан басқа альтернатив жолдармен мұнай тасымалдауды жалғастыра береміз. Атырау Самара арқылы бізде жылына 7 миллион тоннадай тасымалдауға мүмкіндік бар. Қосымша, қазіргі таңда біздер тек 10 миллион тасымалдап отырмыз. Ақтау порт арқылы біздер 5 миллионнан көп тасымалдау болады. Қазіргі таңда 2,2 миллион тонна мұнай тасымалдап отырмыз. Енді ары қарай жалғаса берсе, Кеңқияқ қарай Атырау Кеңқияқ мұнай құбыры арқылы 3 миллион тоннаға жуық тасымалдау болады мұнайды. Ары қарай Қытайға қарай.